Ẹdo wa bẹdẹ nẹ, ukhu ne ima nẹ do tuẹ, ẹre na khin o. Ẹgbẹ uniẹn ọghe Isiẹnmwi ẹro, ẹre ọ tuẹ la otọ sẹ, ra la otọ sẹ. Ẹgbẹ ọghe Ọkẹnghide, iran ẹre ọ tuẹ de Elakẹn, de Elakẹn. Ẹgbẹ uniẹn ọghe Umodu, ẹre ọ tuẹ la Umodu, ra la Umodu. Ẹhẹn. Ẹgbẹ Emezi Uwaifo Iguisẹ. Ẹgbẹ Emezi Uwaifo Iguisẹ, iran ọ tuẹ la Emezi. La Emezi. Ẹgbẹ Eni ne Ezae, Eni ne Ezae, ẹre ọ tuẹ la Emọrẹ, la Emọrẹ. Ẹhẹn. Uniẹn ọghe Aide, Ẹgbẹ Aide, iran ọ tuẹ la Aide, la Aide. Ẹhẹn. Ẹgbẹ uniẹn ọghe Olomoru, Olomoru, ẹre ọ tuẹ la Umoru, la Umoru. Iyare.